unkosikazi womusa angathi nje masihlabela kanje kulungile kuyena yini angavuma athi yebo na Umusa ngakano nothando nokuthethelelwa asambeni bazalwane isonokukhululwa nokukhululwa
Nkosi ulungile wena ngcwele uphakeme wena Nkulunkulu igama lakho lingumphoshongo onamandla obalekela khona uyalondeka akusene Nkulunkulu akusene Jehova akusene mdala wensuku akusene Nkulunkulu aphakemeyo silala mayatha sidala makadaya siya sinikeza wena udumo Baba akekho ningana nawe akekho fana nawe uyinkosi yamakhosi unguJehova ophilayo umnini mandla wonke bayede ekuseni Nkulunkulu sinikeza wena udumo hlanganyela kanye nathi siyawezwa amandla obukhona bakho kule ndawo Nkulunkulu ngendumiso sengamele ngemfihlakalo evela kuwena sikunikeza udumo Baba siyakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha haleluya.